two, three, four. Ladies and gentlemen, please take your seats. The show is about to begin. Kerido viewer, kerido televidente, bon bini den otro edishon di The Brunch with Maui Show, un podcast dediká na business and economy, IT, software, social media, apps, naturalesa, medio ambiente, siensia, teknologia, pelíkula, serie, spiritualidat, media, entrevista i hopi mas. Tur e kos ei den un programa variá, un variety podcast kaminda nos ta papia riba tur tipo di tema eksepto di polítika. I e siman aki ta dediká na media atrobe, partikularmente e sektor di media akinan na Kòrsou i kos ku tin ta pasando den e sektor aki, un sektor hopi interesante ku di kual no ta tur kos ku ta pasando bo ta mira den pantaya, pero e trabounan ku ta wòrdu hasí, e produkshonnan ku ta wòrdu traha, tur eseinan bo ta mira despues sea na televishon òf bo ta mira nan riba social media. I awor aki pues mi ke introdusí bo mes ora na e invitado di e siman aki pa nos ban papia hustamente riba e tema aki. Huntu ku mi e siman aki, bo konosé kaba di Tele Curaçao pasobra lo bo a wak algun programa di dje. Huntu ku mi Stephen Santiago. Stephen bon bini. Stephen ta di Grow Picture Media Productions i awe nos ta ban papia un poko riba e trabounan ku bo ta hasi den e bunita studio kaminda nos ta sinta akinan pasobra ta bo studio esaki ta. Stephen masha danki mes ku bo a tuma tempu pa kombersá ku mi. Promé ku nos pasa pa bo, mi tin di mes un mensahe tambe pa e televidentenan pasobra di mes via di e show aki, via The Brunch with Maui Show, bo por tuma semper kontakto tambe ku mi pa asina nos por papia riba un asina yamá business report kaminda nos ta traha un Laga nos bisa un bon produkshon, un bon presentashon di bo kompania òf kualke aktividat òf kualke proyekto ku bo por ta enbolbé den dje. I nos ta hasi esaki a base di e sinku weinan ku bo ta mira tambe den nòmber di mi revista 5W Press. E sinku weinan aki ta para manera bo sa pa wie, wat, waar, wanneer, waarom. I respondiendo e preguntanan aki semper bo ta haña e kontestanan ku bo mester pa asina por konta un bon relato. Pero e sinku preguntanan aki tambe ta wòrdu usá den entre otro den entre otro siensia, den mundu di business i den vários otro disiplina mas kaminda e ta sirbi pa bo haña kontestanan básiko riba preguntanan básiko pa asina bo ta garantisá di éksito. I pa e motibu ei tambe mi a traha e siguiente promo pa bo tin un idea di kiko asina nos ta inkluí den e produkshon ei pa bo. Stefan, danki pa e tempu ku bo a tuma pa kombersá ku mi. Pa asina nos duna e laga e televidentenan sera konosí ku bo, ku Go Grow Production Grow Pictures Media Productions i pa e hendenan ku por hasi uso di e servisionan di bo kompania tambe sa ta ken bo ta, sa kon kontaktá bo, anto sa kiko nan por ferwagt di bo. Mi ta kere ta bon pa nos ban kuminsá ku e parti Ken ta Stephen Santiago? Laga nos ban kuminsá ku e parti. Ken ta Stephen? Stephen sigur ta un, ya nos ta bisa no hoben mas, pero ya nos ta. mira ku tin un vishon, ku tin un potensial kaminda ku tin oportunidatnan den bida, anto esei sigur mi a kue tene duru for di hoben, for di chikitu ku mi a bai Hulanda, anto i nan a mira oportunidatnan. I nan porta habri pa mi, i nan a traha mi nòmber, i nan a purba i demostrá na mi mes ku apesar di tur kos bo a sali laga un pais, pero kaminda ku bo ta, hasi bo bèst pa bo por desaroyá i destaká den bida. Anto i nan na Hulanda mi a sigui tur e posibilidatnan ku ta tin den bida, komo e lèsnan, e kursusnan ku awe mi ta hasiendo, ku ta tantu komo kapper, mi a siña over di media i tambe algunan di naturalesa ku e partinan ei. Na Hulanda i nan mi a bisa bo por bisa habri un barbershop i nan Stefan Santiago a mira e oportunidatnan. Anto hopi hende ku konosé mi ègel na Hulanda ku ta i nan mi a a habri e barbershop ku ta Fijo Fijo Barbershop kaminda ku bo por bisa for di nada a kuminsá sin niun kliente anto i nan a traha mi nòmber. Pero mi ta un tata di dos yu muhé anto 46 aña. Anto for di mi. Nan por mira nan por bin ta kere. For di mi, ya, enkele mi yu muhé ta gusta kana broma ku mi. Sí. En e brasa mi p'e pa hasié na yalus. Anto mi bisa, mm, ta ke gai ta ke, pero lugar ta mi ta su tata. Pero ya, i kontent i orguyoso pasobra unu tin 28 aña, esun chikitu tin 22. Mi stima mi dos yu muhénan, anto pa nan mi ta Sigur saka kara pa nan sigur anto i nan tambe ta dos yu muhe ku mi no tin dole kabes mes ku nan masha ketu nan ta dediká nan mes tempu na nan anto asina mi tin mi dos yu muhenan pero nos ban bek kaminda ku mi a bai Hulanda anto mi a disidí mi a mira oportunidatnan ku siña hala mi diplomanan i bisa nos ta bai p'e Habri un barbershop ku sin yun kliente, sin nada nada Murillo, kaminda ku tòg den e bario ei mes ku ta na Rotterdam bia Lanseland tin hopi hopi barbershop. Pero ora bo pasa mi tabatin unu semper ku ora mi pasa mi ta cosa mira yen yen tur ora mi ta bisa oh Señor Dios mi ta mi lo kier yega enanan pero bo ta hacié positivamente nada di yaluz ke koi pero mi tambe kier yega enan di mes bo ta bay bo barbershop bek bo ta cay na rudia reza pidi Señor pa bo haya bo clientenan anto mi di con bo ta bay cuminsa. E loke eigenlijk bo mester haya tabata inspiracion pasobra al fin al cabo Bo a bo a logra e meta ei despues di un tempu si? Si, no, ma ma logr'ele pasobra kiko ta e táktika no bo tin ku sinta para ketu, ok, kon bo ta bai merkardea, kon bo ta bai hasi esaki. Anto asina fiho fiho a kuminsá bende karchi di evento kaminda ku ora bo bin kumpra karchi bo ta mira, an. Nan ta pela tambe, oh, of mi por dal un pelá of mi por cumpra karchi. Anto e nan mi di despues, bo sa, kico mas falta? Pasobra ora den tur camino cu bo bay na radio bo ta tende fico fico, den corant bo ta tende fico fico ta bende karchi, den website nan fico fico. Anto tur hende ta bini interesa, bon, fico fico, anto nan ta bin pela of nan ta bin cumpra karchi. Despues mi di, bo sa, nan mi cuminsa saca potret. Ken traha e website y ora el a bira fijo fijo punt nl tambe nos tin awo. Basa di fijo fijo barbershop ora mi di mi ta bende karchi ta tur kaminda bo nomber ta ku bo ta bende karchi tur hende ta konosé bo esei mi di no bo sa mi ta abri un website anto esei tabata fijo fijo punt nl. Sí, pasobra ora ku mi a aproxima bo pa pa bo bende e show bo a splika mi tambe ku den kuminsamentu hende no tabata ni realisa ku fijo fijo eigenlijk tabata un barbershop pero Nan sabi e nomber, nan ta tende e nomber ora nan bai evento, nan ta mira e nomber riba riba poster, pero ma ma comprende di bo cu ta asina bo a cuminsa haña bo prome clientenan p'e barbershop tambe, ke nan te ora e cos a cuminsa cana. Sigur sigur, pasobra acorda e nomber fiho fiho e tempo ey ta den caya papia, ey fiho fiho, ey fiho nos ta ey fiho, anto sa mi sinta pensa e nomber, anto mi di nan ok tog e bo ta paga un montante fiho pa luna, bo ta paga. E fiho, e fiho t'ei anto ri a p'esei mama duna e nòmber fiho, pero tur hende ta mira tur kaminda, anto nan ta manda ok, ken ta fiho fiho? Anto nan ta interesá, e ta zona. Anto ora bo mir'é tambe unda e ta profeshonal, e ta bini dilanti. Anto asina nos a sigui krese, krese te yega na e wèpsait kaminda ku meneer mi ta bisa nos a bai fiestanan, aktividatnan. Mi ta kòrda ku un kamera chikito asina aki pa saka potrèt. Ora nos drenta den fiesta, aktividatnan, ta tur e otro koleganan ku ta di di media ku ta wak mi, Anti Mike, Spike ku Angelona aki, tur ta bira wabo manera ta nan ta bo ta mira nan kara no ta kua esei. Ku un kamera chikito asina. Ta mi ku mi kolega ta saka potrèt den fiesta. Tin ta bisa bo no pasobra ya nan conoce e otro website nan, pero segun bo ta traha bo nomber, segun nan ta subi e website mira, e cos ta bira grandi. E ta mas o menos e mesun concepto cu mi sa si bo ta corda Partyvlog na Hulanda. Si, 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 si. Un website cu tabata haci mas o menos mesun cos cu loke bo ta describi akinan. Sigur, sigur. Anto asina nos a sigui bay fiestanan, anto dicon ora bo bay fiesta nos saca bo potret, Nos ta duna nan un karchi, anto nan ta bai subi e website pa wak e potret ku bo a saka di fiesta. Anto nan ta mira, ah, ta un barbershop tambe. Ah, mi por dal un pelá òf hasi kabei di hende muhé, kòrta loke sea, pasobra ta hende muhé nòmber, pega uña, tur kos. Ah, un por tambe. Ah, nan ta bende karchi tambe. Ah, nan ta saka potret pa fiesta, kasamentu tambe. Asina, anto tiki tiki asina bo ta mira e barbershop a kuminsá yena ku peladó. Te kuma bira e barbershop di mas grandi na Hulanda ku mas kliente, hasta kontrol mi tabata haña di polis, di gemeente, nan tabata manda pa bin wak ta kiko ta pasando einan, dikon tin tantu outo ta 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 kos ilegal ta sosode miden, ta kosnan droga, loke sea, ta ki ta pasando den e barbershop. Mi ta daña control cada be, pero ami semper trahando legal, profesional, netjes, ora nan bin, ora bo nan a bisa mi bo ta bo ta unico barbershop cu ora nos bini cu nos no ta mira coremento ta bay bin, coremento babao core bay pafo, bo ta unico cu nos a yega tur hende trankil y uniforma nechi. Fomba a acerca nos normal, bo nada di spanto, nan di, fin nan a cuminsa mira bon, e pensamento cu tur hende ta mira y for nan cu drukte, trafico cera, ta dicon e barbershop aki ta asina druk, ki ta pasando? Pero toco nos drenta, nos ta hay un servicio, coy bebe, coy come, tur cos, ke men di kico ta e problema? Tur cos ta pampel, tur cos ta na ordo. Ya, anto esei bo bo ta mir'é for di pafó di e lugá, bo ta bo ta mir'é drukte, pero di kon tin hende ta bin pasobra pa e servisio. Ta tin e tradónan ku por ta ku por a bai, pero nan mi sa bo sa dikon mi ta bin barbershop? So e trato ku nos ta haña, e kuido ku nos ta haña aki nos no ta haña otro kaminda. Mi ta bini pa pa yun otro motibu, mi ta bini pasobra pa e trato. Pero e forma di di promové ei un dado momento a kondusí na un ke otro pasobra Poko despues ku bo a kuminsá ku e wèpsait, despues bo a kuminsá mesun kos ku Partyvlog tambe a manera, sòri ku mi ta hasi komparashon pero ta na e nivel ei bo a operá. Un dado momento tambe bo a kuminsá move den otro direkshon tambe. Kiko a pasa na momento ku bo tabata un nòmber, manera nan ta bisa na hulandes, bo tabata un begrip den Rotterdam? Kiko a pasa na e momento? Pasobra un dado momento hende tabata asosiá e nòmber Fiho Fiho ku fiesta tambe. Bo sa, einan ora nan a kuminsá a mir'é na fiesta, anto einan bo ta, bo sa, bo ta sinta pensa, ok, pasobra bo no por para ketu un kaminda so kier sa ku ta esei, bo tin ku keda move pa bo por keda mantené. Pasobra e mantementu Ta e kos. Anto, pero basá di e mantementu bo tin ku wak e barbershop tambe, pasobra e tin segun su su yunan òf su pianan, anto nan bo tin sa bo ta bai fiho fiho transpòrt, pasobra kuando bo e nan mester di bai fiesta, tin ora kaminda nan ta leu, tin no tin vervoer, trein nan tin sa amper nan, anto ora nos a hasi fiho fiho transpòrt tambe kaminda ku ene nan por a yega fiesta, nos por a hiba nan Schiphol, nos por a buska nan, nos por a hiba nan kumpra kompras, diferente pida pida kos. Fico fico transport tabata duna servicio tambe na esey. Anto despues dor cu hopi hende a cuminsa bini e barbershop, bo ta bisa bo sa artistanan, bo ta bisa no e e mi tin cu bay un radio. Anto mi di ok con nos ta bay haci radio? Anto di mes fico fico ta riba anto parti abou tin espacio grandi ma habri y nan tambe un radio emisora cu ta radio fico fico. Kaminda ku ora bo subi fiho fiho, bo ta haña kos di iglesia fe mainta, despues asina ta keda bai, pero kada bes ku un artista grandi bin pela, nos ta live. Anto e koe tabata bota hopi hende bin ta pesey ta tin control pasobra e fonan ta asina druk ta ki ta pasando lo ka un artista grandi tambe ta bin pela of ta na radio ta haciendo. Anto ku artista grandi nos ta papiando artistanan grandi di Kòrsou. No, no, si as artistanan grandi di Merca ku tabata bin peli na nan. Sa suega. Sigur, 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 sigur artistanan grandi di Merca ku tabata bini pasobra en principio nos no cuminsa bini cachi di eventonan di di Yui Kòrsou so di Antianonan so tabatin nos ta bini di Costa Americano tambe, cosnan di Surnano cu tabata bini na nan, ke men di nos ta bende di tur soort di rasa, ke men di fico fico tabata e barbershop cu tabata bende hopi karchi, cu bo ta trece shen karchi pa mi awor aki, despues un ora, un ora y pico mi tin cu yama e doño di fiesta pa bin trece mas karchi. Bo tabata gana dos cincuenta riba cada karchi, anto cu e sèn di karchi eynan so bo tabata paga bo huur por ta di dos tres luna caba. Ke meni e tabata asina druk ku tur e strategianan ei a buta e barbershop a traha su nòmber e bira mas grandi. Tantu komo Figo Figo Barbershop, despues nos a bai e Figo Figo Transport ku nos a bende bende karchi, despues nos a bai e radio ku ta Figo Figo Radio Figo Figo. Despues nos a banda di mi ta guna un hoben ku ta bai saka potret ku nos den fiesta, anto i nanan mi a habri Foto fiho fiho foto studio anto i nan hende ta bin bin saka potret artistanan ta bin saka potret kende lo hende nan barika ta bin for un photoshoot nan ta bin saka for den lugar si tambe bira asina grandi anto e hoben aki a sigui draia pasobra bo ta gun nan pasobra e tabata esun ku ta bay den fiesta ku ta ku ta in hopi smak te kòrda si alsi ku ta yama Jairo anto e tabata. Saka potretnan di e photoshoot ei. Anto asina nos ta kolega nan den e barbershop ei nan ta mira nan tambe ke. Men tur strategia ku tabata por m'a usa ku e barbershop por a traha su nòmber, por a bira grandi. Anto despues bo sa mi di a yega momento pa nos bai beld. Ke men di beld ku ta pantaya, televishon. Pero despues di tempo m'a habri ora ei inan m'a habri Grow Picture Media Production BV. I nan m'a invertir den e BV ku ta Grow Picture. Anto einan nos ta traha henter un struktura, henter un team ku hopi bon traha. Anto einan m'a tuma mi tempu basá fiho fiho un banda, Grow Picture un banda. Anto einan m'a skibié na Campo Kopander, einan nos a bai komo den grandi. Anto ora ei m'a wòrdu aserká komo RTV 7 na Hulanda pa pidi mi pa presentá un programa, un programa ku yama Na Mesa, pero nan di ku mi, bo sa Stephen, nos ta mira ku bo tin un background ei di kosnan di misa, iglesia, bo sa religioso, Anto, pero e programa aki ta bay ta un programa cu nos ke wou presenta cu ta hopi pica, hopi cayente, hopi, bo sa, cosnan cu. Controversial. Si, cu nos yu Corsounan na cas sinta anochi ke tende, ke yama, e cos tin cu bira hot, pero nos no mira bo, pero eynan si toch bo ta, bo ta, bo ta presente bon, pero eynan e por, mi dico nan ok, ta un challenge pa mi, nos ta bay purbe. Anto eynan mi a traha mi nomber, eynan mi a. Presenta e programa ei ku tabata un programa hopi grandi, ke men i nan mi a mira tambe e lokal ku mi a studia p'e, e lokal ku mi a bai p'e einan, ku awor oke a yega e momento ku mi a bai e beld ku ta televishon, anto ora e barbershop mi a pas'é over pasá mi a laga sigui pasobra mi a mira ku ta e saki grow picture e tok det ta e parti ku mi gusta, anto einanan Mi a sigui. Anto despues pa mi biba Kòrsou pasobra e programa mi a pas'é over. Anto mi a bai Boneiru, despues Boneiru mi a bin Kòrsou. Sí, si bo ta permití mi resumí, dus bo, laga nos bisa bo karera ta un kaminda bo a kuminsá dor ku ya bo a hasi un Curso opleiding den cortamento di cabey. Di cortamento di cabey un dado momento el a para bira, laga mi resumi e parti ei tambe, el a para bira events. Events a para bira no solamente events pero laga nos bisa un version adapta di di journalism ke men di periodismo pero periodismo di evento ke men bo san tabata manera. Básicamente mesun kos ku 5W Press, un revista, pero un revista mas pa evento. Un dado momento redundando den un radio emisora ku despues a bin resultá den bo paso pa televishon. Anto esei ta trese nos pues kaminda bo ta awor aki. Esei ta sigur paso mi awor aki ta kòrda e tempu. Tambe ku nos tabata buta evento grandi enanan ku artistanan. Kòrda ora artista ta bin serka bo, bo bisa, oh, tin oportunidat, aloha nos ban buta fiesta. Ke mi tabata un organisador di fiesta tambe, eventonan grandi, tantu komo di iglesia, gospel. Pasobra mi tabata buta ku Antonieta tambe dap, ku tur hende ta kòrda e gospel concert Si bo tin Dios, bo tin tur kos. Ta mi a tabata e motor tras di dje huntu ku Antonieta Dap Pieters. Awor ki ta ku Kees no Wachtendom, nos kolega. Anto Antonieta a konfia mi sin mira mi plenamente, el a bisa mi ok nos ta bai p'e asina nos ta organisa e gospel, unu, dos, nos a hacia tres bia, masha masha grandi mes, tremendo. Anto asina nos a sigui buta mas evento tambe. Anto esei mi a mira no, manera nos a yega akinan bek pa e parti di televishon, mi bisa no ok, ku ta asina ku nos a yega ku mi a bin biba Kòrsou i sigui hasi lokal ku mi tabata hasi ayanan. Pa duna e televidentenan un idea klaro di kiko ta Grow Grow Pictures, kiko eksaktamente Grow Pictures ta hasi? Grow Picture Media Production ta un plataforma kaminda ku nos ta bida un oportunidatnan na Kòrsou paso mi no ta mira ku tin fásil òf mi no ta mira kinan tin ora bo tin ku bai studia afó pa bo por haña nan. Foral esun di un TV presentador ku Glenn Tomas, nos kolega Glenn Tomas a kaba di duna den siman aki ku hendenan a hal nan sertifikat serka nos. Men di Grow Picture Media Production ta un plataforma kaminda ku awor aki bo ta haña Grow Picture Media Production, bo ta haña Talk That. Talk That ta e parti di televishon ku nos ta sinta nos ta bin bek un beki p'e. Si, nos ta sinta awor aki den e studio di Talk That. Talk That, si. Nos bai bek riba Grow Picture. Grow Picture Media Production ta un plataforma ku ta duna lèsnan di kursus. Esei ta e moederbedrijf i nan nos ta duna lès di editor, nos ta duna lès di fotograf, Les di smartphone, les di bula drone. I tambe esun di TV presentador. Ke men esei ta esun ku Grow Picture Media Production ta duna. Ke men di forma bo ta subi nos sistema, website, bo ta von mira e www punto talkthatcuraçao i nan bo ta klik riba e cursus, bo ta mira tur detayes. Cuando bo bo klik riba e cursus, bo ta sali e cursus di Tur e cursusnan, pero bo ta mira esun cu bo ke scoge. Anto e ta duna bo tambe kico e cursus ta haci, con e kico ta e editor, kico un editor tin cu haci, of kico ta un fotograaf. Tur cos e ta mustra bo, anto bo ta click, yena bo sistema, nos ta haña un mail aden, bo ta haña un contesta bek, asina nos ta kere. Pero e partinan ey ta grow picture, Ta loke major ta loke production. hende muhe ta yama awendia un thirst rap, toch? Ke men duna bo smaak pa. Si, si. Si, si. Ke men esei ta un grow pe, esei ta grow pecho media production, kaminda bo ta haña tur bo cursusnan aki serka nos sertifiká anto pa bo por hale, so nos ta duna e e oportunidat. Anto e oportunidat bon i grandi ta tambe ku ora bo hal bo sertifikat, bo tin oportunidat di keda ku restage tambe serka nos. Kiami ku bo ta mira e e posibilidat tine serka nos, pasobra aki binnenkort ora Talk That e parti televishon bai habri ku ta e parti studio aki, Tabi tin mester hende pa saka potret, tabi tin mester di hende di edit, tabi tin mester hende pa presentá. Bueno, tur e lèsnan ei tambe bo por keda haña e base serka nos pa bo por sigui ku e stage, ke men di e parti ei. Pero tambe bo por sigui desaroyá pa bo por bisa no, bo kier amplia, pero tòg dat i Grow Picture ta e plataforma ku aki na Kòrsou ta duna e hóbennan i 50 plus nan oportunidat. Soso e parti di telefòn ta un parti ku ora bon awor hopi hende grandi tin e tiki moeite pa traha ku e smartphonenan awendia. Pero tur kos ta birando smart anto nan tin ku bai ku e moda. Anto ta p'esei nos ta duna e lès di smartphone kaminda ta siña bo subi e 50 plus nan pa subi e telefon i mustra bo tur lokual ki bo tin ku hasi. Pasobra un di e kosnan, si bo ta permití mi, anto pa mi konta e televidentenan tambe, un di e kosnan ku nos ku bo por mira mas tantu awendia ta ku a bira hopi fásil òf relativamente fásil, laga mi bisel asina, ora ku bo tin e konosementu, ora ku bo tin e know-how, a bira relativamente fásil pa bo traha kontenido digital. Pa mi e asina, e kontenido audiovisual digital. Ta manera bo ta bisa bèrdat e telefòn, e televidentenan no sa pero e kamera ei ta un ya ta un telefòn e ta. Si bo ke wak den e kamera ei tambe, e kamera ei tambe ta un telefòn e ta. Akinan nos tin dos webcam ku ta eigenlijk produktonan kasero, ke men ya nan ta diseñá pa Twitch, e mikrofon aki ta diseñá pa Twitch. Anto mi tin un gewoon un laptop komun i koriente ku ta diseñá eigenlijk pa videogames. Ta e tipo di konosementu aki bo ta bo ta kompartí ku e kursistanan? Sigur, sigur. So serka nos bo ta haña tur e lèsnan, e bases pa bo por sa ku un telefon òf un kòmpiuter tur ta un telefon, nan ta un smart nan ta kamen di bo tin ku bai ku e e desaroyo ei, si no bo ta keda atras. Anto Bo no ke ta ora bo nietunan yama bo, hende yama bo, ay Joe, ata bo ta ku telefon, bo no sa ki bo tin ku hasi, no. Tur kos ta bira awoki moderno, dus bo tin ku mei kuné. Pasobra awoki awendia ta e yunan mes ta siña e welanan, e opanan, wela, opa, asina ke kon. Anto nos ke laga e hende grandinan aki pasobra bo no sali bo kas awendia bai hasi nada, ta subi bo ta subi riba bo telefon hasi tur kos. Anto e oportunidat ei Grow Picture Media Production ta brinda sigur. Awor, bo a bin Kòrsou, anto bo a disidí ku bo ta bai kontinuá ku Grow Picture Media Productions. Di mes bo bo ta hasi esaki mi ta asumí pasobra tin un demanda, no? Vraag en aanbod, supply and demand. Kiko ta e e kiko bo a ripará pues na e supply ku nos tin akinan na Kòrsou, dus loke Kòrsou tin di ofresé ora ku bo a disidí di start ku Grow Media Pictures akinan ta tin òf Grow Pictures Media Productions despensa kiko ta e e lokual ku bo a nota na e esnan ku ta hasi uso di loke Grow Picture Media Productions tin di ofresé? Bo sa na e hendenan ku a bini inskribí bo ta mira na nan kara ku por fin òf bo ta mira e entusiasmas den nan kara ku nan por haña un lès na Kòrsou. Paso hopi bia depende di kua bario òf di unda bo ta òf bo mester ta hende ku ta bini di famianan konosí ku ta sigui asina pero no no ta duna oportunidatnan na esunnan nivel òf esunnan mas abou. Anto esaki Grow Pecho sigur ta para p'e. Ma apesar ku e E bedrag ku bo ta paga tambe pa e lèsnan aki ta kasi nada, ku ta duna e oportunidat. No ta bai te sèn, pero ta bai pa bo abo por haña e konosementu pa duna e hóbennan un oportunidat. Laga nan kere ku nan tambe tin e manera, e posibilidat pa siña i grow den bida. Anto esei Grow Pecha ta mira ku por fin tin un plataforma ku nan por haña esaki na dje. Ki bo por bisa di e talentonan lokal? Kon bo ta haña e nivel? Kiko bo ta pensa di e talento ku nan tin? Anto kiko ta lokual bo a nota mas tantu di e kursistanan ku a partisipá te asina leu di e programa di Grow Picture? Bo sa e talentonan, bo sa nos ta den un generashon awor ki tin par di hoben no ku tin ora mi ta buta man na mi kurason si nos mester ta eerlijk bo tin ku rem nan hopi pasobra nan ta bin ku un otro kòrda bon antes ora nos ta presentá ku ta ku hopi den tur manera acht ku zeven pero determiná disipliná bo sa kon bo tin ku bisti bo sa kiko bo tin ku kiko no por kon bo tin ku papia tur kos pero esnan e hobennan djawendia Nan ta manera mas di rof, nan ta mas, ok, ban pa bai presenta un programa, pero bo tin ku laga nan mira si, ku ora bon, e bases tin ku keda, e, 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 no ta ta e fama, e, e, e bromamentu pa televishon, hende mira bo, no, tin, e tin su, su kos kuné ku bo tin ku tene na kuenta kuné, anto esei Glenn Tomas sigur di Tele Curaçao ta para p'e, foral den e les di TV presentador, ku no ta e. E ora bo habri bo boka, un hende mester para skucha bo, so bo ta papia kos na tino. Pasobra bo bo por yega tur bon bistí, tur kos, pero ora bo habri bo boka, nan a kore bai. Anto esei no ta no ta e kos. Anto esei Grow Picture ta mira, apesar bo a drenta por ta un tiki Pero nos ta mustra bo y detayadamente ta asina ki e tin cu bay. Pero e hobennan awendia bo tin cu rema nan, bo tin cu siña nan y mester tin pasenshi cu nan. Nan tin e talento pero duna nan e oportunidad, e tools, bo ta mira con nan por sigur. Sí. Bon ya, mi tin cu revela un secreto chikito akinan. Mi mes ta un di e docentenan cu tin ora ta duna les na bo alumnonan. I un di e kosnan ku mi a nota, no solamente serka bo kursistanan, pero den kaya tambe, den enkuentronan ku mi tin ku ya televidentenan òf viewers den kaso di internet, ta ku nan tin un bista hopi romántiko di traha den media. Ta manera bo a deskribí den kòrtiku ei tambe, hopi di nan tin e idea ku ta un bida di glamour, ku ta un bida di. Sheik Arafat, un bida. Ablief? Un bida di Sheik Arafat boso tin. Sí, Nos of nos tin. Ku ku tur kos ta glamour, tur kos ta show, anto ku ta e momento ku nan ta wak bo, por ta e sinku minuut, por ta e mei ora, dependiendo di e programa, tin ora nan ta wak bo sinku minuut, tin ora mei ora, tin ora un ora. Anto nan kier sa ku ta e momento ku nan ta mira bo ei den kamera ku ta na e momento ei bo ta trahando. Anto nan kier sa ku den e ora ei ku bo ta pará dilanti kamera mes ora bo traha sufisiente sèn pa bo paga bo internet, pa bo paga hür, pa bo paga bo telefòn, pa bo paga tur kos. Ta kos ku ta kos ku ami a ripará anto ora ku hende aproksimá mi òf ku tin hendenan ku ta mustra interes pa hasi e trabou aki. Bo a nota algu komparabel tambe bou di bou di e kursistanan promé ku mi a kuminsá duna nan e lès aki? Sí, so mi ta kòrda ku ora bo a papia, bo a splika nan kon esei ta hinká, bo a mira nan kara bira manera, oh oh, no, mi a kere ku ta mionario mi ta bira ke koki òf ora mi sali afó ta tur hende ta keda kome riba mi òf òf bo sa? Sí, promé ku bo sigui, e echo ei e ta demotivá hende, bo ta ripará mes ora ku nan ta manera, ai no, si ta asina ki e tin ku bai, mi a mira ku mai e kos aki, pasobra mi tin saka plaka afó tòg. Bo sa ku E ora ta nan demotivá hende? Bo por bisa e personanan ku ama mira e no a hasiel e fásil. Bo ta mira e momento ei nan manera pero despues nan a bin bei ora ku a ba splika nan kiko ta kome bebe di dje tòg nan a sigui. Nan a bin tur nan lèsnan, nan tin hopi smak i nan hal e tambe. Pero e ta demotivá bo e momento ei, pero tòg bo ta mira ku no, e ta algu bal la pena pa bo siña, paso bo ta bo ta bira un hende, e ta hasi bo tambe e lès i tambe stabil. Kier bo ta un hende bo ta bira mas mas kiuskeurig, bo ta bo ta mane mira bida tòg otro, bo ta hasi otro tambe, kere mi, paso nan a para ketu i bo ta mira e desaroyo di nan. Sí. Sí. Kiko ta e e mal entendimentu di mas grandi, dus aparte di lokual ku mi a kaba di menshoná aki, kiko ta e mal entendimentu di mas grandi ku ta biba bou di kursistanan nobo? Mal entendimentu. Kimen kiko nan no ta komprondé di e mundu aki promé ku nan drenta? Kiko nan no ta komprondé? Bo sa kiko nan no ta komprondé ta algu ku bo no por hasi hopi kos mas pa loko. Pa nan ta fama of yega, bo sa? No, pero bo tin ku para ketu pa nan por komprondé ku e bida ku bo ta biba antes bo no por hasi el e mesun kos of ta kier sa ta asina bo ta bin hasi ifo no pasobra bo ta bira popular, bo ta bira konosí, bo bo ta tòg un role model pa sierto hendenan of pa pa ta asina. Anto bo mester ta kiuskeurig den tur kos ku bo ta hasi. Paso komo e kanal ku bo ta traha riba dje nan ta bay bisa mañana Dios ke ey bo nomber. Nan bisa eh esun ta traha na Talk That of esun di Tele Curaçao. Esey nan ta bisa. Anto kla anto bo tin ku mira ku tin sierto kosnan ku bo no por hasi mas. Bo mester ta kosa anke tin ora bo bo ke bisa un slof un ko kore bai un koi mano kore bai un kaminda ey pero ya. No, e kos si, e kos si ta un kos ku mi ta ripar'é tambe den bida diario pasobra ya, mi no a studia pa e trabou aki. Mi tabata eigenlijk loke lo bo yama un, ya, ègt un berdadero hippie tempu ku mi tabata na Hulanda. Mi no a traha den media, ta aki na Kòrsou de pronto mi a kuminsá traha den media pero bo ta bin, bo ta bin siña dus hopi kos. Entre otro, cuanto ke men mal entendimento bo mes ta tin prome cu bo a cuminsa haci trabou. Dus una bes cu mi tabata haciendo e trabou mi ta pone, ah, ta asina e cosnan ta funciona anto. Dia cu m'a duna les, mi ta corda, si mi memoria no ta laga mi na caya, tabatin un of ta dos participante cu tabatin, cu tabata kier a traha den noticia. Y. Einan, einan m'a ripará ku ke men, mi no sa si e kos a kambia despues, pero mi tabatin e impreshon ku e kandidatonan na e momento ei tabata kere, na e momento ei no, mi ta kere ku e kos por por a kambia, pero nan a kere ku ta yega bo ta yega para dilanti e kamera ei, lights action camera, anto ta kla bo ta, ta lesa bo tin ku lesa for di e pantaya, anto ta kla, anto mi ta manera Mari e realidad tabata asina. Asina, si, si, si. Noticia no no ta wega y y ta yega bo yega para, pasobra ora bo tin un studio koe foi trempan pa ora bo yega nan ku router pega of un kos bai bo bo mester ta konsiente ku Ey, ma m'a pasa riba dje, bo tin ku improvisá i sigui i kòrda i tin ta konsiente ku tur lokual ku bo ta bay papia, buska informashon bon di dje. Pa bo no papia kos pa loko òf pa pa ta breaking news òf pa ta tabata e promé ku a pas'é. No, bo mester ta ègt pa ora bo yega nan, no ta e kara bunita e hende bay wak nan, kita sali for di boka mi ta bolbe bisa. No, anto mi ta kere tambe, si bo wak laga nos bisa talentonan manera Cres Balentin Hoy of Tito Doran, nan niun di dos no ta traha den prensa, pero bo mester tin laga nos bisa e desaroyo general, e algemene ontwikkeling anto, ya tur dos ta maestro di skol nan ta ke men, ya bo por bisa ku nan algemene ontwikkeling ta mas ku na òrdu. Pero ta e kosnan ta yuda nan di ta no solamente un bon presentadó, pero un bon entrevistadó tambe. Exactamente. Pasobra ta esei ta e parti ku mi ta kere ku hende ta balotá. Oké, sí, lesa for di e pantaya ta un kos, pero kua ta e bon preguntanan ku bo mester hasi? Na e momento Pasobra adekuá. na e momento ei ya, di mes ora ku bo ta un Si bo ta traha na CNN, Fox, e tipo di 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 agencianan grandi of canalnan grandi ei, di mes bo tin henter un redaccion para bo tras, bo tin productor, e presentador yen bia mes ta productor ejecutivo den background en noem maar op. Anto yen bia bo tin dus un team kla para einan ku ta prepara bo preguntanan pa bo. Na Kòrsou e kos ei simplemente e no ta bai pasobra bo no tin e personal, bo no tin e e laga nos bisa ta ku tin kende bo tin ku hasi hopi. Anto e ora ei komo presentador di notisia bo mester sa si kiko bo por puntra anto kiko no. Bo a nota aserka e e e kursistanan aki ku entretantu nan a bin komprondé ta kiko ta e esensia di un presentador di notisia, pasobra djis ke nos ta bin kai riba otro tipo di presentadornan tambe, anto otro tipo di medianan tambe ku bo ta prepará nan p'e. Pero ta algu ku bo bo por nota ku nan ta mehorá den transkurso di tempu. Bo sa, so serka Òf nan nos. ta keda motivá pa ta presentadó di notisia òf nan ta bisa, bo sa kiko mi ta kere, mi ta bin presentá un talk show numa. No, so kòrda e parti di notisia ta hopi, no bisa difísil, pero ta dependé kon bo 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 estudio ta den dje, dependé kon bo mester prepará, ku bo a bin tòg un tiki for di djei òf bo ta bai ta meneer di skol òf so tin ku nan ta meneer di skol si òf no, pero bo ta mira ku nan tabata twijfel. Pero dor ku e les ku ora abo ku Glenn a splika nan kon e ta, kon e tin ka den otro, anto serka nos ora bo ta bai haña, promé ku bo haña bo sertifikado bo ta pasa un toets. Nos ta laga bo wak kon òf kiko bo tin ku hasi pa bo presentá e programa. Dus nos ta fon aki nan sintá òf na e e parti di news bo ta haña e pampel for delantá, anto bo ta rese pasa riba dje ta notisia bo ta bai presentá. Anto nan bo mira ku nan ta mane e twijfel, tril, pega òf miedu, bo sa, pero segun ku nan hasié un bia, nan hasié dos bia, anto nos ta grab'é, ta mesun kos ku ta un e notisia di Tele Curaçao ku ta kuminsá e momento ei, mi ta mand'é pa televidentenan mira kon nan ta hasié, pasobra mi ta bai mand'é pa bo, anto televidente haña un bista kon nos ta hasiel. Mesun kos e e notisia ta kuminsá ku e e intro. Asina ki nan ta pará, e pampelnan dilanti, bo ta din dun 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 ta kuminsá e tinnan e koi e kos ta kuminsá drai drai despues notisia ta kuminsá kende puro e e logo di Tele Curaçao tur kos ta pasando ora e kuminsá bam nan ta nan ta pas'é pasa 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 rese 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 anto nan ta kuminsá nos ta bai pa un break ora nos bin bek ey hopi bon nan bo ta mira nan a kai den kos nan a gusta e kos nan a kai den e drive anto e ora bo ta mira nan a a mira nan mes den e parti ei. Paso, tin ka bini manera nan ta bon den den bende joyas, di papia, di bende un produkto, pero e parti notisia tabata hopi moeilijk pa nan. Pero, segun ku nan a a praktik'é, nan nan a gust'el. Sí. Ki, pasobra ya, presentadó di notisia ta un kos, pero ya ta vários tipo di presentadó tin, bo tin e e entertainernan, bo tin e MC-nan, bo tin, pasobra ya, un ta un ta strikt telebishon so bo ta bo ta prepará nan p'e. Si bo wak Kòrsou den su totalidat, aparte di esnan ku tin, pasobra esnan ku ke presentá notisia nan tin un deseo hopi spesífiko. Pero aparte di e grupo chikitu ei, pasobra mi a ripará ku e grupo ta mas chikitu ku lo bo verwagt. Ki tipo, ki otro tipo di presentadó bo ta mira aki na Kòrsou? Kiko nos tin ègt un un aanleg, un talento p'e? Bo sa seka nos ka bini e dia mes ku abo ku Glen tabata tei pa a konosé nan, e dia ei ta tin diferente. Paso last aki tambe ta tin un di entertainment, e ta traha na hotel, anto e ta entertainmenté, dus e ta fon ta duna e papia den mic, pero el a bini pa e haña e bases, el a bini pa e pa e siña mas e detayesnan. Anto bo ta tin ku ke hasi kosnan di deporte, pasa notisia di deporte, ke men di gewoon kosnan di deporte ta tin un di farandula, so e ta gusta papia di artista, ken a sali, Jennifer Lopez, ken, ken bo ta haña di tur, pero e hobennan awor aki mas tantu bo ta haña nan mas den esun di artistanan, den esunnan sali den talk shownan, si, esei bo ta haña mas ku nan ke ke hasi. So ora di bo toka brevemente, bo toka e parti tambe di e mentalidat i aktitut, partikularmente bou di esnan mas yòn bou di nos. Bo ta bo ta kere ku nan ta konfundí e trabou di un, laga nos bisa, un presentadó òf MC ku nan ta konfundí esaki ku e e bida di un strea? Mi no sa si bo ta komprendé kiko mi ke men ku nan ke hasi ku ta nan mes ta e strea. Sí, nan ta konfundí den esei i bo ta mira pero ta segun nan ta drenta kai den e e wega bo ta mira ku nan ta mira e otro. Sí. Ke men di bo bo ta bo ta ripar'é, bo ta ripar'é. Sí. Sí, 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 Bo sí. bo tin hopi trabou n'esei pasobra ya lamentab lamentablemente hopi hende ku ta kuminsá presentá wak mi mes ta un hende laga nos bisa mi ta hopi den diálogo ku hende mi ta tribi na debatí kuestioná Bo sa, mi no ta gusta hasiendo su bida fácil. Bo ta, pero mi, mi ta bin bon prepará si. Mi ke men di esei aki, mi, mi ta krítiko riba e tema, no riba e persona. Pero bo ta kere ku nan ta komprondé ku nan mester ta, kon nos ta bisa? E, mi no ke usa e palabra humilde. Pero bo ta kere ku nan ta komprondé ku nan mes eigenlijk ta un funshon nan tin, anto ku nan no ta e lokual hende ta sintonisá p'e? Bo sa, e ta, e ta, e ta varia si, pasobra dikon? Ya, nan ta komprendé i nan no ta komprendé, pero ta segun ku nan ta praktik'é, nan ta mira, okey, no, ta asina aki e tin un mester ta, pasobra bo no por ta pone, laga nos bisa ku ora bo ta eifonan, E manera, e karakter, e tono, e sistema ku bo ta i ku ora bo ta presentá notisia ta e ta otro manera. Bo sa ki ora bo tin ku bai haltu, ki ora bo tin ku ba. E manera ku bo ta presentá, pasobra serka nos e lès ei bo ta siña di ta ta un presentador, un lokutor, DJ, un MC i e presentador di televishon. No ta esun di televishon so bo ta yega siña, no. Anto esei nan tin ku komprondé ku kada nunde e partinan ei Bo mester ta humilde, bo mester ta trankil, anto tin ora ku ta esun ku ta presentá dilanti di publik ta un tiki otro, pasobra bo no ta manera tabata presentá e notisia ketu, bo mester tin e e e e partinan ei, pero ta segun bo ku nan ta traha, nan ta desaroyá den dje si, esei mi tin ku bisa, nan ta komprendé el si I e humilde, e trankilidat, pasobra ora nan kaba, nan sali afó, nan ke sa, ah, ròf mi ta, nan ta hasi lokual ku nan sa, No, ta p'esei, ta p'esei mi, e palabra humilde anto humildat pa mi ta un palabra hopi, kon nos ta bisa, tricky. Pasobra bo no por, bo no por hasi e trabou aki ora ku bo ta muchu humilde tampoko. Tampoko, pasobra tin ora bo tin ku, foral si ta depende ki den kua programa, ku bo den un programa, mi no menshoná su nòmber, Tin ora bo tin ku bisa nan ku nan ta fout, pero un manera tòg, manera mi ta gusta Tito tin ora ora ku e ta present'é, e ta e ta e ta e ta bisa bo e kos, pero tòg nèchi, humildemente e ta bisa bo tòg, pero bo tin ku keda kon humilde, no hisa pechu kier sa ku bai yega kaba, pasobra tur dia bo tin ku keda siña i bo ta ña bo ku un doño di un lugá, por ta bo ta ña un polítiko, bo ta ña bo ku polis bo dilanti, bo tin ku trata tur si Pasobra e ta den un nesesidat, pasobra tin programa tambe ku bo ta hasi den nesesidat, tin ku ta bin pidi yudansa, ke men di bo tin ku trata tur hende ku mesun un humilidat, anto unda ora bo ta eifonan tambe no ke sa pasobra bo ta na televishon bo no ta kuminda, bo no ta wòri ku hende, pero bo mester ta stabil, pasobra tin ora mi ta kana ku hendenan hopi konosí ku ta na televishon, e nan ki no tin ora i porta. Pasobra tur kuminda pa nan tur hende bo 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 tin un kanda kuminda hende un pa un tur ora pasobra si bo no kuminda nan bo ta tende. Ta idea tin e ta otro na televishon pero awor ke ta otro ke men di bo bo Anto tin ku bo sa tin un trampa tambe, anto mi ta yama e trampa aki semper e e trampa di di humble bragging ku bo ta humble bragging ta ta nifiká ku bo ta broma ku bo humildat. Anto mi kier sa ku hopi hendenan no ta komprondé ku humildat no ta un kos ku bo ta fingi. Wak, bo no por a hiba, laga nos bisa henter un presentashon kaminda bo a gaba, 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 gaba bo mes. Den tur forma ku tin, ku tur kos ku bo ta hasi fantástiko, nos bunita studio, nos programa super interesante ku kiko kiko, anto pa na kabamentu mi bisa pero kedando semper humilde. Bo sa, mi bo ta laga mi kòrda ya tin sierto Ya, kon mi por bis'é? Tin un jingle ta sali tin ora di fin di aña, anto nan ta bisa nos ban stima otro, nan ta papi'é pero nan no ta praktik'é. Sí, sí, sí. Nos mester stima otro, anto den medio aki ta pió, ke men di, pero e jingle ta bisa nos mester stima otro ta ai, pero nan no ta praktik'é. Bo ta mira tur lokual nan ta ta yuda ban hasi bon, pero ora tòg trae kortina òf ta kon bo no ta mir'é ta re re realitad den nan. Sí. Anto, pero, si nos un tene kuenta ku dor bo ta konosí òf baña, baña no sa fama, nòmber, tin hende afó tampoko no ta kontento ku esei. Nan ta bringa pa kibra bo pia òf djis pa papia, por ta un palabra un straño na kue bo te riba kos pa hasi chèrchi bufon di bo. Kende bo mester ta tòg mira tur dos banda, e humilde, pero dor ku bo ta siendo humilde trankil, por ta hay un parti ke bati bo òf ke Kibra bo pia pasobra bo ta presta of pasobra bo a bira presentador. Ke mende bo mester ta e humilde pero tog ku un karakter si ku bo tin ku para ora tin ku para i bo i bo dei. Pero si bo bay sinta wòri ku e parti ei bo no ta bin kla. So nan ta ku kiko ku bo hasi nan ta papia tog. Ke mende bo tin ku pero No, pa mi mi. mes por ehèmpel mi mes por ehèmpel dia ku dor ku mi ta hopi outspoken mi ta bon por mi mi ta konsiderá e kos tin ora un handicap pasobra mi no por yuda di bisa kiko mi ta pensa over di algu ke men ora ku mi tin un pensamentu over di kiko ku ta kualke tema no ta ku mi ke pa bo pensa mesun kos ku mi pero loke mi ta ripará ta dor ku mi ta Mi ta sigui yen kos, mi ta follow yen kos, anto mi ta ripara ku hopi bia ora hende engage den un diskushon di kalke tema sosial òf riba nivel internashonal, mi ta ripara ku nan ke drenta diskutí mes ora na un gelijkwaardig nivo, ke men na un nivel igual. Of pareu, laga mi usa e palabra di pasobra igual ku pareu no ta meun ko. Pero nan ke drenta anto diskutí na un nivel, anto kier sa nan ta di mes ora mesun pareu ku e persona ku ta versá den e den e tema ei. Mane mi mi ta kis e temanan tambe pasobra si ta un tema di kual mi no sa nada di dje, asina bo habri bo boka bo a kaba di habri e porta anto oumentá e chèns ku bo ta bai papia ku e kèns. Ta p'esei ke nan hende no sa ku tin ora bo ta ta kis bo ta kis e momentonan ku bo ta manera benta tur humildat afó anto ku bo ta bisa tende ta esaki ta lokual mi sa ta esaki ta e echonan ta esa ke men bo mester por benta e kos ei un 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 afó un banda vooral den notisia òf den den e programanan ku ta toka laga nos bisa kontenido kosnan real kosnan ku ta pasa den bida diario. Bo mester por benta e kos un banda pa bisa tende, mi no por permití un kos ku nan ta yama den den notisia nan ta yama e kos aki false balance. Mi sa ku lokual e persona ku ta anto esei bo tabata ke men di Tito Aurati tambe, tin ora bo sa ku un kos simplemente no ta bèrdat. Anto bo no tin ku bai sinta acknowledge e e e e kos ku no ta bèrdat ei. Pa kuantu ku nos ta bisa ku ya nos tin ku respetá tur opinion, tur opinion ta konta, no, e kos ei no ta bèrdat. Ya, mi ke men di esei aki, mi no por bai respetá un hende su opinion ku ta bisando mi tende e koló den e pantaya ei ta koló blou, anto mi sa muchu bon ke ta blanku, pasobra un dado momento nos nos no ta papiando over di e koló mas, nos ta papiando, nos ta kuminsá filosofiá over di ken a yega di yama e kos ei blou òf blanku òf whatever. No, mi ta comprende bo, pasobra tin ora ya. Ke men tin ora bo mester benta e humildad ei afo un banda pa bisa sin ki no atende e opinion aki pa cuanto bo ke expres'e, Mi tin ku keda mustra si awor aki den elekshon na Merka nos ta mir'é. Ta entrevistá e kandidatonan presidensial. Sí, leuk ku bo ta pensa e kos ei, pero ta esaki ta e echonan. Sí, sí. Wak, mane, ya, nos ta nos ta drenta den dje tòg, pasobra aki na Kòrsou bo mester ta tin ora laga nan papia òf gaña òf ta asina e kos ta, anto ami sigur mi ta bin para pa den mi programanan No ku mi lo bay forma partij ni nada pasobra aki na Kòrsou si tin den den radionan tin partij, den televishonnan tin partij, den korantnan tin partij, bo mester ta bon ku Jan pa Jan pasa esei, bo mester tin padrino. Na Kòrsou e kos ta asina asina erg, kua DJ ta bon ku kua televishon, kua televishon ta bon ku kua radio òf mi ta toka diskonan di esun so òf mi ta pasa, e kos ta asina iritant pero si bo bay haña bo ku un Politico, nos no ke papia di dje, pero bo ta yawe dentro di dje, anto e ta bin gaña i papia, anto ami presentador sa ke kos i no ta bèrdat, no, pa tur humilde ku ta, òf pa lokual ku ken ku bo ta ku nòmber di fama ku ta minister, mi tin ku bisa bo si, mi no ta bai laga bo sinta papia i gaña. Ke men di nos. No, e kos e mari pará ku nos tin hopi moeite kuné akinan na Kòrsou, Ku na momento ku bo sa ku un kos no ta asina, anto bo ke ègt demostrá no e kos no ta asina ku ke men ku fact check ku whatever. Mi ta ripará ku tin un parti di e públiko tin e tendensia di bisa no laga e manera papia, pero mi ta manera bo no por laga un hende kontinuá ta papia un kos ku no ta bèrdat. Anto tin un responsabilidat einan pasobra ora ku pa mi hasi e komparashon ku Merka atrobe, loke bo ta mirando awor aki te hasta ta ku te hasta ora ku bo ta kontrolando un hende, bo tin ku kòrda ku bo tin ku kontrolá e otro partido tambe. Sí. Pero e kos mas grandi ta den tur lokal ku ku tin, tantu komo korant, Kòrsou, televishon, radio, fanátiko. Sí, sí. Kiko ku por ta Anto no fanátiko polítiko, pero fanátiko di artista tin ora tambe. Artista, di korant, di televishon, di tur kos esei mi kaba fanátiko di tur esunnan ku mi a menshoná. Ta un kos hopi hopi peliger aki, enkele na mundu mes, pero na Kòrsou bo ta mir'é defendé kos robes apesar kiko ku e ta keda defendé. Anto e kos ku mi ta haña ta na for na level, nivel di hende di Bo tin ku fon mira esei. Pasobra apesar ku e e koló ku e ta, el a hasi el e bon, bati man p'e, el a hasi el e bon. Ku e televishon ei ta presentá òf el a el a papia kos, bati man p'e. Pero aki kiko ku bo a hasi òf ke esun e no ta bon. Enton e kos ei ta hiba politikaria aki na Kòrsou hopi atras. Ku dos kolónan ei no por mira otro. Mi ta kere ta gewoonweg Pero ta den tur kos. Asta den. Sí, pasobra ta fácil pa bent'é riba polítika, pero ta manera bo ta bisa, Den. tin den tur kos bo ta mira e kos aki. Anto tin ora ta parse den asta manera pasobra bo a bisa A, mi ta bai bisa B. Exactamente. Òf pió ainda, pasobra ta abo, anto bo a bisa A, normalmente lo mi a bisa A, Pero pasobra ta abo mi ta bai bisa bay awor aki. No, nos ta master di e koe akinan na Kòrsou. Exactamente, exactamente. Ke men di bo tin ku a mira e kos asina erg e ta, pero ya, tin ora ta depende bo programa ku bo ta bin kuné. Anto t'esei bo ke hasié. Anto bin ku programanan otro ku ta pa mustra no aki no no ta a manera esun ku abo ke mira òf ke tende. Sí, sí. No, esaki ta di mes, esaki ta di mes e e etikanan ku ta toka laga nos bisa bo sa e e parti di kiko ta bèrdat, kiko ta relevante tambe, pasobra bo tin un un responsabilidat einan tambe di filtra kiko ta relevante anto kiko no ta relevante, pasobra tin ora ta ku e irelevansha einan ta brua e e kabes di e públiko, pero esei ta pa lokual ta trata dus e e parti di Substansia, veracidat i loke ta korekto den e kontenido ku bo ta presentá. Ku ya, tin tin hopi aspektonan mará na notisia tambe den esei. Pero den sentido general tin mas kos tambe. Unda notisia so tin, manera indiká tin talk shows tambe, tin otro áreanan tambe pa kual bo ta prepará nan. Nos a toka e parti di etica, ta bon pa nos papia over di e parti tambe mi ta kere di plataforma, vooral den e tempo ku nos ta biba aden aki. Nos a menshoná awor tambe e programa, e podcast aki e ta grabá eigenlijk ku material ku ta produsí pa graba kosnan pa internet, dus pero e ta aseptabel pa televishon tambe. Kiko tur bo ta prepará nan p'e? Dus aparte di tipo di programanan audiovisual, tin otro tipo di, laga nos bisa, aktividatnan tambe ku bo ta prepará e futuro media personalitiesnan aki p'e? Osea, manera nos ta duna lès di tur e partinan ei, ora nos ta bai graba pafó, manera Talk That, ta bai, nos ta graba karnaval, nos ta graba sehu, Nos ta graba actividadnan, nos ta duna workshopnan na television, na scolnan, anto nos ta bay cu nan. E lesnan prome, e hobennan aki, ora nos bay un caminda, nos ta bay cu nan, nan ta mira, nos ta laga nan sinti caba e trabou. Nos ta bay cu nan, laga nan saca potret, duna nan camera, Ku yei smaaknan ta bai saka potretnan na aktividatnan. Ora nos bini nos ta mira potretnan nos ta wow! En lokual ku nan a siña den na na lès den klas bo ta mira kon nan ta praktika einanan. Kende kosnan ku nunka nan a hasi nos ta bai saka potret òf nos ta duna nan mic laga nan entrevistá òf nos ta bini nos ta laga nan traha karchinan di fiesta, flyernan. Tin aki na e plataforma aki bo ta siña den tur lokual ku ta di media nos ta laga bo hasi. Sí. Pasobra bo tin eksperensia di mes ku radio tambe, bo ta prepará por ehèmpel tambe hende pa radio. Bo sa te ku ayer i anteayer bo ta tende ta aserká mi. Sa mi mes hende mi ta balotá radio tin ora, pero radio tin hopi power. Sí, pasobra bon radio fiho fiho tabata eksistí hopi tempu. Anto awor aki mi mi ta bezig pensando wak kiko mi ta bay haci si, pero mi ta caba cu e parti aki, bo no sa nunca cu bo lo por haña radio Talk That, mi no sa, nos ta pampiando pensando di dje si, pero bo ta mira cu e hobennan cu sa cu segun mi aki na Corsou no tin un les of un curso di pa bira un cosa, pero esun cu Glen ta duna ta tur e ta den dje, kende bo ta mira Ku bo ta haña e basis ei tambe den dje. Anto. No, Glenn Thomas ta ègt un, un, kon nos ta bisa? P'e banda nan un all-rounder. Sí. E por tur kos. Anto e parti di control kamer ku nos tin, bo ta mira e spasio kaminda ku por ta bai tin e radio, anto nos ta bezig ta mustrando nan e dir, ta bai mustra ta bai den e direkshon ei, pero e parti di radio ta bai bin. Esei ta sigur pasobra Radio no balo te, paso den atardi mainta trempan bo ta lanta tene bo radio den auto, bo sa na telefon na trabou, ta men di nos ta bay parti esey y ta great pa tok det tur caminda ke ta bo por scuche y mira. Ke men di. Ke men e ta un, laga nos bisa e ta un concepto audiovisual, tanto audiovisual como auditivo so. Sigur sigur nos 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 ta bay traha pero bo sa ke ta pasa tin ora bo no ke tin un bolo asina grandi Ku pa tur hende por kome fidje, anto bo ta bisa tin hopi radio ta kaba na Kòrsou, pakiko un mas? Tin ora bo ta bisa ban uni pa nos por hasi hasiel e mas mihó. Pa bai habri un mas atrobe, anto por ta tin unu ku por haña mester un man, pero un otro banda tambe bo ta bai uni ku e tipo di rasa aki, no pa nada televidente, bo ta bisa no ta mihó un basi bo kos bo so. Pero e ta manera bo ke yuda, bo ke hasi E kos e duna espasio na hendenan, pero einan mes e hende ta bini ku e bo bo konsepto, forma su mes, despues e ta kibra òf e ta bai laga bo. Pasobra kuantu radio ta habri i sera, kuantu televishon tin ora ta habri i sera, enton kuando e ta hopi kouteloso, manera mi parti ta mi so ta hasi tur kos, si mi a siña den tur kos ku mi ta hasi pa mi por dominá. Domina den hasta mi mes ta un fotograf, mi mes ta editor, mi mes ta un presentador, mi mes ta cameraman, tur area m'a siña depende. Mañan Dios ke ku bo ke bai of mañan Dios ke bo no t'ei, mi mes ta bira man Hasi mi kos. No ta imposibel ku e kos ei por keda para awor aki. Ami por bisa tur lokual bo ta mira aki den, mi mes ta kapinté, mi mes ta meskla, mi mes ta ta hasi hopi kos. Pero den parti di media, mi a hera asta di ami ku un presentador, e hende a toevallig a bel bisa el a aksidente òf mi ta por a bin, tur dos algu a pasa nan en bèrdat. Ki mi a hasi? Mi a bisa e presentador, mi a bisti su mic, mi a bisti mi mic. No, ma bistiel e su mai, ma cana, put e camera, graba, yega primiel e graba, cana bin sinta pega, papia mi cos, despues mi mesa ora caba, ke meni, bo a siña domina tur cos. Pasobra ki ta nifica cu bo no, bo tin cu depende di hende, bo cosnan ta keda para, bo cos ta keda stanca. Pero pa bo por crece y briya, Bo mester tin man links i rechts pa bo por keda desaroyá. Esei tok dat a hasi awe ku duna hopi hóben chèns, pasobra bo mira nos tim ora nos sali riba kaya ta hopi hóben den den dje, anto nan tin e smak. Bo ta duna nan e posibilidat, pero bo ta siña nan si dominá tur área, tantu di nan mes mes ta presentador, tin ora nan mes ta editor, so bo tin ku mustra nan esei. No ta yega asina hasi bunita anto Bo trabou a kaba, no. Sí, den kortiku mi ke mi ke bòrda riba e parti ku bo ta kontando aki un ratu, pasobra e e lokual bo ta ilustrá awor aki tin un aspekto masha importante mará na dje, gastu. Sí. Esaki ta mi opinion personal. Mi no sa si bo ta compartié, pero mi di mi ta bent'el riba bo, anto mi ke pa bo elaborá riba dje. Na mi opinion, aki na Kòrsou nos no ta, nos tin un relashon hopi malu ku sèn. Nos no ta parse di ta masha konsiente ku kosnan ta kosta sèn. Bo ta bo a ripara bo por a nota bou di bo kursistanan òf esnan ku ta yuda bo ku bo produkshonnan ku nan ta konsiente ku tende tur e lokual nos ta hasi aki di mes e e invershon prinsipal ta bo tempu ya sèn bo por haña bèk bo muhé bai laga bo bo por haña bo muhé bèk bo pèrdè bo kas bo por haña bo kas bèk tur e kos ei bo por haña bèk. Dus p'esei e invershon personal ta ke men e ta di un balor ku bo no por midi e tempu ku bo ta hinka den. Pero e kamera aki, e computer aki, e mic aki, tur e kos aki nan ta kosta sèn. Bo mi impreshon mi ta kere e tin djaber tambe ku años trahando na Hulanda tambe den posishonnan kaminda kada desishon ku bo tuma ta bai tin un konsekuensha finansiero. Na mi opinion aki na Kòrsou nos no ta masha konsiente di e kos chikitu ku yama gastu. Ki ta bo pensamentu derover? Bo sa gastu ta ei den Kasi den tur kos. Ora bo lanta for bo kama bo bisa bo sali bo tin gastu. Pero ami kiko taba mi mi pensamentu den esei i kon mi ta hasiel ku mi kolega òf trahadónan. Hopi di nan ka bin les òf ka bin bati na porta òf bisa ey mi ke yuda òf mi ke mi ke pero mi no por. Oke dos kos tin bo ta paga bo kurso Paso nos tin e parti ku bo ke kai bo i tok det, bo i den e team, òf bo ke bin privé for pa bo siña, hal bo diploma bai. Anto esun ku ta den parti di team, ok bo ke bin, bo sa e gastu ei, e lès ei, e cursus ei, mi no ta kobra bo p'e pasobra bo ta bira parti di e team. Mi ta siña bo e gastunan ei, mi mes ta paga nan, Grow Picture Media Production mes ta paga e Sí, te gastunan. men na momento ku bo ta dedikando tempu na e alumno ei ta invirtiendo, bo ta Mi invirtiendo ta in. pasobra bo no ta ganando sèn hasiendo otro kos. No, mi ta invertí den nan, siña nan, anto no nos ta bai pafó ku nan laga nan por praktiká tambe tanten ku nan ta siña. Anto bo ta duna nan e espasio tambe tur lokual ku nan ta gusta òf lokual ku nan pe pa nan hasiel. Ken tur lokual ku nan graba ku ta un editor bo ta wèl bon, nos ta ban traha huntu e lès ei, bo ta siña esei Glenn òf esei bo, esei persona òf e meneer di skol. So e meneer di skol ei tambe tin su salaris ku bo tin ku paga. E tin su gastu, e materialnan tambe mi tin ku paga, ke men di tin hopi gastu. Pero ora ei nan ta, bo ta compra ser nan bek den un manera, ok, bo no ta paga e e e gastunan, pero e e les ei of e editor nos ta traha hunto, entonces asina nos ta compra ser. Pero cada cos cu bo haci, bo tin cu hacié cu amor y dedica pa nan pa nan por siña. Pasobra ora nos sali foto un team nos ta sali, nos ta sali, anto mi ta hopi fefeli banda, pasobra un tin cuenti Ta kue waya ta lora ta kos pasobra tur kos tin gastu mará na dje. Ami ta hende ku lasi ya bo no por a hasi nada ku hende ku nan a laga un koi mai ku mai ku tur kos a pèrdè kende bo tin ku bole bai kai atras pa bo bole bin bèk. Pero ta kosnan ku bo ta siña ku no mester pasa pero gastu t'ei pero bo ta invertí den nan na tempu duna nan e espasio Siña nan, anto esei nos ta mir'é legal. Pasobra mi kier sa ku hopi hende ku no ta komprondé e konsepto di, pasobra nan ta tende hende ku ta biba bon, ku ta bisti bon, ta kore den outo grandi, ta papia over di si, pero bo mester traha debe. Anto nan ta kere ku bo por fia plaka numa, anto kon nos ta bisa, invertí e plaka ei, anto bo no tin no di wòri ku bo tin ku pag'el bèk. Pero mi kier sa ku hopi hende no ta komprondé. Ku ta pa motibu di e mentalidat aki na Kòrsou, hopi kos no ta duradero. No, no, e no ta Mi ke duradero. mende menshoná mi un kos ku, bon, nan t'ei, pero no ta hopi kos bo por menshoná ku t'ei, laga nos bisa for di añanan ochenta, Omar Wato Noman. Si, si, si. Wak, bo sa ki e kos ta, dediká tempu, keda mantené, anto disiplina, Amor den tur lokual ku bo ta hasi. Pasobra den tur lokual ku mi ta hasi aki, mi tin hopi amor p'e. Ta un kos ku mi gusta, un kos ku mi ta hasi. Mas par p'e. Mi bai banko bai fiña sèn, mi mata, mi hòrta, pasobra mi tin amor p'e. Mi a traha duru pa mi yega pa nan. Kon bo ta sinti bo ora bo ripará ku esnan ku ta traha pa bo òf hasi un kurso òf whatever, ora ku, pasobra e lo e pasa, mi no ke bisa ku nunka lo e pasa, Pero kon kon bo ta kon bo ta deal ku e kos ei na momento ku bo tin ku hasi un kursista òf un trahadó konsiente di e gastunan? Pasobra ya bo tin un karakter diferente for di mi. Mi ta hopi, bon mi no ta eksplosivo pero mi ta di un forma ku ta spanta hende hopi dirèkt. Tende ta ekis e kos ta ta ekis e ta mi no ta bai mi no ta bai dòrn'é. Kon kon bo ta deal ku e situashon ei promé ku nos pasa pa otro kos awor aki? Bo sa, den e parti ei mi ta fefelu. Mi ta fefelu sí, pero tòg nan sa ku e kos ei no por. Ku mi a bisa bo esei, bo ta na kòntròlkamer, e telefòn aki no por ta sende, bo por ta singu aden dje, anto bo tin ku switch kosnan aki riba nan, ke meni ta esei. Ke meni, pero ora nan ta mira bo organisá, nan sa kaba ku ta asina e kos tin ku kana. Ku bo no ta yega haña un kos pa loko, anto e kos ta sigui pa loko. No, aki na Grow Picture òf Talk That, bo ta yega haña e kos organisá. Bo ta hasi nan konsiente tende e kos aki a kosta mi algu, dus ke men e mensahe mi ke men. Mi ta pulushi, mi ta hopi pulushi ei bandanan, so mi ta Kada bes ey bo sa cu e Mike e cos aki ta tanto e costa of esey ban pasobra ora bo ta traha un ta un un ta pali sey mi tin of ta gobierno ta inverti sey aki den nashon ta traha mi a traha duro pa mi cumpra tur cos anto mi ta splica nan tur ora y tur dia esey cu nan cu nos bay unda cu nos bay bo sa cu e e tas bo sa cu esey y nan mester bira consciente anto papia cu bo trahadornan manera ta bo yunan ta esey mi ta haci cu nan sigur cu bo a gana esey aki mes of nos ta bay haci un opdracht ora mi paga nan of mi duna nan esey Bo ta asta wak ku kiko nan debe hasi ku esei. No pasobra ta nan ta disidí, pero bo ta gun nan ku esaki pa ok, invertir esaki pa algu bon. Pasobra bo ta traha, bo ta yòn, no be ku e koi bai pre kuné òf bai kume un jeans un kos. No, kiko bo por hasi ku esei, anto siña nan meskos ku ama hasi, bo sa tambe por hasi, pero ta keda na nan. Pero laga hasi nan konsiente pasobra e generashon aki, e hóbennan aki, bo tin ku ègt rèm nan hopi. Sí. Anto splika nan di no def sèn ta bin. Eksaktamente. Sí, mi sa e no ta e tema di mas leuk ku tin, pero m'a ripará ku nos, bon ya, ta dor ku m'a kustumá ku e sistema hulandes, so mi ta kere abo tambe, pasobra abo a biba 20 aña segun mi no? Ami 21 aña, dus Ya sea bo gusta of laga, Hulanda ta hasi bo ègt kostebewust. Sí, sí, Anto, ta siña algu. mi sa si ta algu ke men pa nos sere parte aki, mi sa si ta algu ku bo tambe a ripará dia ku bo bin bèk ku akinan bo ta manera, Shona, bo san sa ta kuantu sian bo san ta gastando hasiendo e kosnan dje forma aki? Sigur, sigur. No, bo ta ripar'é den tur kos mes, den tur kos, den tur kos. I wèr bo ta ripar'é si den e kayente di bon dia ku kumindamentu, esei bo ta bo ta mir'é den chita otro, pero den e parti di ku bo a papia ei bo ta bo ta ripar'é, bo ta ripar'é ku nan no tin nada pa nada tin ora i kome awe lubidá riba mañan. Of ke koi kibra ai no nos nos ta kumpr'é. Sí, anto of ora bo haña esei gast'é mes ora. Gast'é Mi ta mes ora. komprondé pasobra Esei sí algun mi hende mak ta mi bisa, kuné. sí. Pero ya mi sa ku na Hulanda nan ta spare spare na grandi nan pero aki ta manera gast'é gast'é pasobra mi n'tei tòg na grandi. Sí, sí. Pero bo bo no por biba asina tampoko pasobra bo sa ki dia bo ta muri pero bo tin ku spar bo tin ku Mira e kos un pa langer periodo, no biba pa awe so. Anto esei bo ta mira ku na Kòrsou aki ta otro e mentalidat ei ta. Anto. No, mi ta kere vooral si nos ke mantené media tambe na un nivel haltu, anto pa nos media konsistí tambe di kontenido duradero, mi ta konvensí ku nos tin ku bira mas konsiente over di e aspekto ya ménos agradabel aki ku ta gewoon de sèntjes. Sí, sí. E plaka. Un ta. Pasobra bikos no ta sobrebibiendo pa motibu di e mentalidat ku nos tin pa ku plaka. Si, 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 esei ta bèrdat. Anto ta hopi jammer si, hopi jammer. Si. Hopi jammer pasobra e sèn ta buta hopi kos ta bai robes. Anto tin ta asta manera e presentador tambe òf por ta e e tin ora tin esun ke paga bo kos lokal ku nan ke òf tin e presentador ta para riba boso ta masha ta masha bon presentador e ta bo tin ku paga mi hopi no. Ke men di krese huntu ku e negoshi huntu nos ta bai i segun e kos krese bo tambe ta mira bo ta por por gana mas. Sí, pasobra si dado momento bo ta kobrando mas ku e programa ke men bo ta kobrando mas ku e programa ta kosta pa traha. Sí. Pa tin tin e gasto sí paso ya pa bo tin bai pela pa bo pa un presenta pa Claro, obviamente sí. Tin e momento un bai make up pega uña pega lashes pega tur kos pa bo ta e gastonan ta ei ke men di Pero ya, ta huntu bo tin ku wak balance. Pero E tin ku keda no redelijk. laga e sèn mester ta un problema. Sí, Anto e sí. kos ei ta kibra hopi hobe. Esei si man mi a ripará aki nan tur kos ta sèn ku nan yu hende no ta yuda bo si ku nan si bo no ta paga nan. Sí. Yun hende no ta yuda bo nada no hay nada por nada masha dia mas yun hende bo no bo bes asina aki bo no ta hay hende pará pa por nada pa yuda bo. Sí. Ken tur kos ta sèn. Anto bo sa kiko mi ta haña masha iróniko mes? Paso pa kuantu hende ta pa men pa ser parti di no. Paso e ta un kos kultural tambe. Nos tin un tendensia tin ora di bisa ku esun ku ta mihó pará, esun ku tin mas esaki den su den su pòtmòni òf whatever, ku si ta un abusador so e ta, ta hòrta so e ta hòrta, ta dor ku e ta paga hende tiki e tin hopi, anto bo sa kiko hende no ta para ketu riba dje? Hopi bia ta net hendenan aki bo ta mira ta hasiendo mas tantu trabou boluntario. Exactamente. Anto tin ora bo sa e kosnan di mas chikitu ku tin, manera limpia kaya, òf drecha un bario, òf fèrf kas, anto mi ta manera, si, anto e ora ei si nos gusta nan. Si. E ora ei si nos gusta nan, e ora ei tur hende di bon kurason ku kiko ku tòg no bolbe, pero mi ta manera, pero nan tin yen otro kos di hasi tambe. Abo ku no tin dje tantu kos di hasi, unda abo ta? Sí, no, pero nan ta, nan ta perde nan tempu, e fiesta, e fiesta ku bo bai a kosta bo sèn mi pela paña kiko, ta esaki bira anto otro banda e meneer si ta limpia, e si ta dedica su tempu na kosnan útil, ke na kosnan ku e sa ku mañana Dios kier ku lo por kosa. Kòrda bon, e main sense ku nos tin ku kambia di spar, di pensa pa mañan, pensa ku. Un ta tur ora mi tin ku bai troki pan, bai kome troki pan, bai kome steak. Un ta tur ora, mi ta bini bai kome aros ku webu, pero. Nos kier sa ku ora nos no por afford e kosnan ku di un manera òf otro un inhustisia a tuma lugá, ku no ta hustu, ku esun si por bai troki pan anto esun no. Anto tenter ora mi tin ku splika hende, tende shon, bo duna tur hende no, laga nos bisa bo tin sinku famia. Ya, anto bo a bisa, ok, mi tin 50.000 florin aki. Ta mas ku opvio ku mi ta duna kada famia 10.000. Anto te nan ta kaminda i ambia bo ta ripará ku hende no ta komprondé un ke otro, ku nunka bo no ta bai logra repartí kos fair. Pasobra si bo tin sinku famia, ya, anto bo tin 50.000 florin, bo ta bisa outomátikamente, ah, si, 10.000 pa kada un. Sí, pero promé famia tin tres yu. E siguiente famia tin shete yu. E otro famia ya tin un yu so. E famia ei tin seis yu. Anto mi ta bisa asina aki, bo ta kere ke tu bai ku e sèn ta evenly repartí? Ora ku bo partiel e asina, ta bai tin dus famianan pa kual e 10.000 florin ku bo a parti Masha eerlijk ei, en ta bai yega. Dus e kos mi mi tin ku splika hende yen bia, nos nos no ke wak kosnan riba nivel individual, nos ke keda wak e grupo, anto kier sa ku nos por solushoná e kos pa henter e grupo, lubidando ku den kada kaso e situashon ta diferente. Sigur, sigur. Anto mi ta kere ku pa finalisá e parti aki di, pasobra ya, kon ku bai brinda un un aspekto ekonómiko dje totalidat. E ta, nos ta biba den un mito ku nos por hasi tur kos di un forma hustu, di un forma, pa falta di un mihó palabra, eerlijk. Pero e kos ta ku riba nivel individual nos nesesidatnan i demandanan ta varia. Mi ke men di esei ku si bo tin seis yu na kas anto ami tin unu, outomátikamente bo nesesidat ta mas grandi ku di mi. Sí, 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 Bo ta komprendé? Sí. Pero ki ta pasa, dor ku ami tin un yu, anto na kabamentu di luna mi ta sobrando mas sèn, un inhustisia tuma lugá. Sí, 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 ta bèrdat, Bo, sí, ta bo, bèrdat. bo ta komprendé ke nan e, e, tin un desbalanse einan ku mi ta kere ku nos no ta konsiente di dje, pasobra no ta, nos ta muchu bezig ku. Sea si ta ami ta esun ku ta di tuma e desishonnan, ami ta bai tuma desishonnan mas hustu. Oke, mi tin gana di buta bo den e posishon ei pa bo sa kon fásil e ta. Anto ta esei ta e parti mi ta kere ku nan no ta komprondé di bo sa vooral hende manera abo òf mi mes ku ta hopi ferfelu banda di sèn, nan no ta komprondé ta dikon bo ta ferfelu. Anto ta dikon kosnan tin ora ta wòrdu repartí manera nan ta wòrdu repartí. Pero ya, ta hopi ta importante pa nos Papia dje parti aki tambe pasobra ta un di e kosnan ku ta buta ku hopi kos no tin no ta duradero den e mundu di media aki. Sigur, si ta sigur. Pero ya, tin tin un kos mas di mes ku mi tabata kere toka. Anto nos tabata papiando aworati di plataforma, kiko kiko un ke otro ta kosta. Ta keda tambe den e kuadro di plataformanan aki tin un medio a bin aserka den ultimo par di dekada ku ta e medio internet. Nos a papia di mes di radio kaba pasobra ya papiando ku bo hende òf skuchando hendenan lo haña e impreshon ku nos ta papiando di televishon vooral anto en minder mate ku nos ta papiando di radio tambe. Pero di mes tin internet. Kon ta bayendo ku laga nos bisa e kursistanan ku nan no ta dje interesá den televishon ni den radio pero nan lo ke tin nan propio manera mi tin awor aki un podcast di nan mes ku ya mi por produsí e programa aki hasiendo basikamente solamente e gastunan chikitu ku mi a hasi aki pa mi tin e material pa mi por traha e programa. Bo tin e kursistanan ei tambe den bo grupo? Sigur sigur mi tin nan paso mi tin sigur tres ku lo bay kuminsá mesun kos ku bo ta hasi asina aki nan ta bay kuminsá via for nan Facebook nan kanal mes di YouTube tambe ku nan ta bay hasi nan programa paso ya nan tin asina tantu hende ku ta vòlg nan anto ku ta pidi nan paso nan ta hasié riba nan mes kaba pero nan ke bin ta den un studio nan ke hay un plataforma un manera ku nan por ta mas profeshonal kòm uit den esei Anto ya ku nan tin e lès basis kaba ku boso a siña nan, anto nan ke hasi e parti ei. Ke meni tur dia awor ku mi ta bisa nan, da mi ta rèm nan tur dia, no, studio no ta kla, awor ki falta esei, pero nan ta for un para kla pa kuminsá, sigur tres di nan, ku e programa di via di internet. Dus nan ta asina tantu entusiasmá pa nan por kuminsá. Ke meni e internet, e parti ei, Tin ku loke si e sigur. Tin lastu ei un señor ke kuminsá bende su produktonan, e sistema ei. El a bin siña ora kon ta bende, kon ta presentá su mes, kon ora di kana, e zwaai, tur e partinan ei, pa so e ke bai kuminsá hasié riba sosial media. Ke men e parti di internet ei, bo por ta sinta kòrda bon riba bo kama, na den outo tur kos, ya outo no, pero nan ta hasié tòg, pero trabou ta E internet, e telefon, e smartphone aki, hopi hende ke sinta wak nan programa. Anto segun e parti ei nos lo bay yega na dje tambe di un app kaminda ku bo ta download for un TalkDat su app, anto bo ta sinta wak tur su produkshonnan, tur su programanan. Si nos ta bay mira TalkDat di mes na televishon tambe, pero e ta un, ya nos ta sinta den e studio di TalkDat awor aki. E ta un plataforma ku ta sirbi pa internet tambe, manera mi ta komprondé di baki. Sigur, sigur. Ke men di e ta un plataforma ku ta bai sirbi pa internet, pasobra ora bo subi riba e website, pasobra awor ke nos a sintá na un un parti di e studio, pero tin hopi mas partinan, anto tin e oportunidat ku abo ke ke hasi un programa Via di internet, bo por for akudí subi e website www.talkthatcuraçao, anto bo ta mèldu bo an ku bo ta mira ku via di website e sistema, no via di Tele Curaçao òf kanal di televishon, pero via website tambe bo por stream for via di nos. Sí. Sí, ke men di no ta via televishon so, so nos e traha ku nos planta nashonal sí, varios otro programanan lo bai kuminsá einan, pero e parti di website, internet, tambe tin e posibilidat serka nos. Kiko ta, bon ya mi mes por konta e televidentenan, pero mi ta preferá pa un hende ku ta mas dediká na e trabou e konta nan. Kiko ta e diferensha, mayor diferensha entre traha un programa pa televishon anto un programa pa internet? Kiko ta e diferensha? Pasobra tin diferensha, pero mi ke laga esei na bo. E diferensia, osea, e ta varia, esei ta sigur. Bo ta bay cu e mas, esun sigur cu mi ta mira, e mas, ya, si, mas hobennan, ken bo ta cu e enkele rond mundo mes por mira bo via di e television, e internet, via telefon, e programa cu bo ta haci. Di dos ta e parti cu. E hóbennan ku ta bai kuminsá awor aki, so ta hóbennan ta fòk nan riba nan media, nan social media, kaminda nan ta haña nan, so nan ta asina drùk ku nan ta bisa nan no tin tempu pa wak televishon. Tin di bisa bo nan no tin ni televishon. Tin di bisa bo ta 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 kua programa esei pasobra nan no ta wak televishon. Ta kos di nan ta telefòn, internet, des esei bo ta mira un verschil grandi den dje. Anto pa e parti otro di televishon ta mas hendenan tin ora di edat òf mas hendenan ku ta ègt ku ta gusta sinta wak nan notisia tur dia nan ta wak e fon na na kas bo ta hendenan men den bejaardenhuisnan hendenan na hospital tur esnan ta ta televishon nan ta wak. E ta un lástima si bo sa pasobra mi ta kere ku internet tin sufisiente kontenido ku mi ta kere ku Hende grandi lo haña interesante pa wak. Bo tin hende grandinan tambe ta trahando kontenido pa internet awendia. Ya di mi ta kere ku internet anto ku telebishon vooral e parti etiko tambe no. Bo tin laga nos bisa sierto etika na telebishon ku riba internet. E reglanan no ta eksistí. Exactamente. Esei tambe, esei tambe tin. Pasobra riba internet bo por hasi sierto programanan, pero na televishon bo no por hasi sierto programanan. Entonces esei ta un tambe ta un di nan hopi grandi. Pasobra e pro e programa aki mes ora ki pa e televidentenan ta bisa siempre mi ta bisa televidente i viewernan, e viewernan ta esnan ku ta sigui mi via internet. Pero pa e televidentenan tin un idea den e programa aki tambe, e format ku bo ta mira aki. Ta yen kos mi ta hasiendo ku no ta normal na televishon, ku bo ta mira tur kos pegá, tur kos ta mará akinan. Pero den ya deliberashon ku gerensha di Telecuraçao mi di esei no, mi ta kere ta bon pa hende grandi wak tambe ta kon ta traha kontenido pa internet, anto ku bo por pas'el den un sierto sintí tambe pa televishon, pa nan mira tambe, ah, ta asina ki e kos ta bai den internet, pasobra tur presentadó òf kasi tur anto Esnan ku por afford un producer tin tin laga nos bisa un hende separá pa hasi lokual ami ta hasiendo awor aki. Paso mi ta no solamente presentadó pero mes ora mi ta director tambe, mes ora mi ta audioman tambe, mi ta hasiendo tur e kosnan pareu. Esei ta e aspektonan dus ku mi ta papiando di dje ku ta hasi internet diferente for di televishon, pero m'a menshoné kaba tambe e étika tambe ta diferente riba e medionan aki. Riba internet bo por afford di, ya, mi por bis'el asina aki na televishon, bo por afford di papia palabra malu, pa mi bis'el asina, mi no ke stimulá esei ni rekomendá esei. Ni promové esei pasobra mi ta mi ta haña ku kon ku bai bin bo mester por hasi e overstap, no? E overstap di di internet pa telebishon i vise versa. Ke men kon ku bai bin na kabamentu si bo ke ta un un persona ku ta traha den media mas kompleto posibel ya bo mester por dominá e e tur e e disiplinanan ei. Sigur, sigur, sigur. E no ta mesun kos i bo tin ku Mezcla nan fe otro pasobra tambe bo ta presenta na riba internet bo ta bin present'e na television tin cierto cosnan tal ora nan bo por no por papia of tal cos bo no por papia mes ke men di esey ta un verschil hopi grandi ke men di pa tur esnan ku tin cuminsa mester sa esey bo no por e programa djey fe djey bin bot'e na television ke men di e no ta bay. Sí. Hey Stephen, mi ta wak e oloshi aki. Ya, nos ta kombersando, tresiendo varios punto di loke bo ta hasiendo ku Grow Production, no? Grow Pictures Media Productions. Mi ke puntra bo finalmente, dus aparte di lokual nos a papia over di dje, pakiko mas hende por aproksima bo? den e kuadro aki? Bon, pakiko mas? Awor aki nos ta bezig ku pa eventonan ku nos ta bai organisá ku enkele ku bo ke tin un evento anto bo ke pa nos traha bo promo video nos por, tambe ta algu ku nos ta hasi. Hopi pa sierto negoshinan. Pida marketing. Si, pida e pida marketing ei nos ta for yama nos, nos ta bin firma bo negoshi, anto edit ei ke den otro bo ta haña un kos hopi nechi pasobra mi mes ta hasié, mi ta dediká tempu na esei, pero nos ta hasi pa diferente negoshi. E parti ei sigur ku nos ta hasi i E servisio akinan tambe di parti di workshop tambe nos tin espasio si bo ke hür un sala of un pida espasio pa bo por duna un parti di workshop pa bo negoshi of presenta tambe bo por. Pasobra otro ya No tin masha hopi otro kompania mesun kos ku bo akinan na Kòrsou. Si bo mira riba un man lo bo por konta nan. Pero laga nos bisa otro kompanianan di produkshon ta wèlkòm por ehèmpel pa bin graba den bo studio akinan. So, ya. Bo sa mes por mira kinan awe mi di asina ki laga nos usa kon un di bo sètòpnan. Ya, tambe tabata flò mi por a manda mas imágen pa bo pa nos usa den background. Pero mi ta gusta kosnan simpel, pero mi ta kere ku e edishon aki di The Brunch with Maui Show ta duna bo un impreshon tambe di kiko tur bo por haña kinan. Bo por a mira tambe mientras mi tabata papia ku Stephen, bo por a mira algun potret tambe i imagennan di e studio aki ku ya. Lo mi bisa bin tira un bista pa bo mes un bia, anto bin wak e kiko tur tin akinan, pasobra un di e kosnan ku mi ta basta proud di dje, pero mi ta kere ku hendenan lo tin ku wak ta un di e kosnan ku bo ta preparando pa un programa ku mi no ta bai revelá, pasobra mi no ke daña e sorpresa pa bo. Pero pronto tambe lo bo, ya nos televidentenan ta bai por mira bo produkshonnan, right? Sí, sigur. Nan ta bira diferente programa. Tanto como na e setting aki cu no ta cla ainda, pero nan ta mira na un otro setting, tambe nan ta mira na un otro setting, nan ta diferente setting, pero esun cu nos ta bay ta cuminsa cune pa luna di november aki ta un programa di Pascu, ambiente di Pascu na nos planta nacional Tele Curaçao, esey lo cuminsa december aki, ke manera tambe nos ta trahando e setup ey, e setting pa nos por presenta e programa aki. Ke manera si bo ta un. Un production anto bo no tin studio of bo ke graba algu, sigur bo por join nos. Anto bo ta subi riba nos website y nan tin tur informacion di e horario, cuando esei ta cosa tur cos, pa bo ta paga bo bo fee anto bo por haci un grabacion. Ta impo no ta importa nos na unda bo ta bay pasele, bo tabata dicidi, bo for nos ta grabele. Ta simplemente e studio bo ta facilita pa Si, entregabe, abo ta dicidi na cua. Un kanal bo tabata pa sirbi. Ki manera tin e servisio ei tambe. Ey Stefan, atrobe mi ke gradisi bo pa e tempu ku bo a tuma pa sinta ku mi pa nos kombersá un poko, pa konta e viewernan i televidentenan tambe di bo aktividatnan. Pasobra ya mi ta bisa asina ki si nos ke alsa e nivel, nos mester tin hendenan di mes tambe di nivel haltu ku eksperensha. Ya. Stephen, Kerido telebidente i viewer, Stephen tin mas eksperensha ku mi. E kos ta asina, mi ta bisa e kos manera e ta. Pero ami ta mas o menos ocho aña pasá, ocho aña i mei pasá ni, de pronto ya, mi tabata un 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 begrip akinan na Kòrsou, hende a wak mi kara, nan a tene mi stèm, pero m'a bin Kòrsou sin eksperensha. Ta aki na Kòrsou mi a eksperensha, ta aki na Kòrsou mi a siña tur kos. Den relativamente tiki tempu, ya bo mester ta di mes para habrí tambe pa siña hopi den tiki tempu. Pero mi mi ke garantisá tur hende ku Stefan a bin for di Hulanda ku un eksperensha ku ami no tabatin ora mi a bin. Stefan a traha den telebishon kaba, el a traha na radio kaba. Komo entrepreneur bo a demostrá bo mes kaba, dus kuminsando ku un kapperzaak ata nos sinta akinan den un bunito studio akinan kaminda bosnan tin ku bin wak pa bosnan mes pero tur kos ku mi a mira akinan te asina leu ta hopi profeshonal i dus mi ta gradisí tambe ku bo a enbolbé mi den un ke otro akinan pa yuda bo kursistanan. No ta sobra mi nada otro. Bo tin un kamera bo dilanti einan, un kamera einan i un otro kamera einan. Si mi puntra bo kiko ta bo mensahe na e futuro kursistanan, laga nos keda positivo. Kiko ta bo mensahe na públiko awor aki? Anto si tin algu tambe ku lo bo ke a base di e eksperenshanan ku bo tin biniendo bèk Kòrsou awor aki. Kiko ta lokual lo bo ke bisa esnan ku a kaba di wak e programa aki? Bon, nunka give up pasobra bo tin un soño, visualis'ele unda ku bo bai yega, para ketu i bisa bo sa mi ta aki unda lo mi por mira mi mes aki sinku aña, aki tres aña. Kiko mi a logra despues òf promé? Anto ora bo yega inano bo ta bisa, no, ok, mi ta un bida, mi tin un oportunidat, mi tin ban biba, no kòrda bon, ta tempu ta bai ti te ku bo ke bira wak, ya kaba bo tin tantu aña pasa. No, dediká bo tempu na kosnan útil. Hasi kada dia di nobo kosnan positivo, kosnan ku bo por mehorá pa bo mes. Anto ora bo ta mira e bida asina i duna yuda. Hasi e parti bon ku bo ta mira ku bo por, sa ku den tur kos bo por saka algu bon for di den dje. Tin e malu, pero e bon tambe tin dentro, skohe p'esei. No hasi hende doló i pensa ku ta mesun kos ku e hende su bida ta, ku di bo no mester ta asina, di bo por ta mas miyon. Ta pas'é e no a logra òf pato el a pasa den dje, no ta abo ta esun ku ta maneha i dirigí bo bida. Usa bo sèn mas miyon posibel, paso e e kier sa ku ta ay mi ta muri mañan mi na mi gast'é, no ashon. Ay usa bo sèn spar na algunan bon. So tur lokual ku tin ki den lokual ku mi a traha duru p'e, mi a spar mi a lima yega na dje ku ami por bo tambe por. Ke meni e mensahe mi tin sigur, anto pa tur esnan ku ke bira un presentador òf ku ke abri un negoshi por aserká mi libremente pasobra mi tin e vario, mi tin e background ei ku asina nèchi mi ke pa tur kos kana den mi bida te ora mi ta haña strès esei e mas miyon ku por lo bo por hasi. Hasi tur kos ku amor. No traha un trabou ku bo no gusta pasobra e bo bo no por bo no ta trae dushi, no trae p'e sèn so, pasobra no ta sèn ta tur kos. Pasobra aki den dia m'a drenta m'a bisa ok bon great pero m'a traha m'a yega na dje kiani bo tambe por. Ke meni presentadornan ban nos ta kere den bosan hobennan ku nos mester mester di bosan pasobra ta bosan ta nos futuro di mañan. Perfecto mensahe. Ey Stefan, masha danki mes atrobe. Anto di mes mas ku klaro mi ke desea bo hopi éksito tambe ku e trabounan. Todo lo mehor pa futuro serkano. Anto nos ta keda pendiente pa e programanan di Grow Picture Media Productions Sigur, ku sigur. pronto den temporada di Pasku. Anto mi kier sa precisamente otro aña tambe ta bai tin un ke otro, no? Sigur, Pero mi sigur. tin revelá esei ainda. Sigur, sigur. Stefan, danki atrobe. Y kerido televidente, mes ora tambe mi ke participa bo ku esaki ta e ultimo episodio di The Brunch with Maui Show pa e temporada aki. Pasobra proximo aña lo mi bin bek ku e show aki kaminda nos ta ban start un temporada nobo konsistiendo mesun kos ku esaki di dieseis episodio kaminda lo mi papia ku dieseis pa mas tantu dieseis persona super interesante Ku tin algu diferente di konta bo for di lokual bo ta tende diariamente na radio, na telebishon òf lesa den korant. Pues próksimo aña entrante mart lo mi ta bèk ku un otro temporada di The Brunch with Maui Show. Na tur esnan ku den e último lunanan aki a follow e programa aki mi ke gradisí bosnan tur pa e sintonia, mi ke gradisí tur hende tambe pa e bunita reakshonnan ku mi a haña. Ta un riesgo mi a kore ku e programa aki pero El a bale la pena, hendenan ta sintonisá, hendenan ta wak, hendenan sa di apresiá ku aunke ku no ta un setting ku nan a kustumá kuné di telebishon, ku tòg sa di apresiá e setting pa internet aki i tur djadumingu atrobe sea ta riba YouTube òf riba Tele Curaçao nan ta sintonisá fielmente i pa esei ya. Mi falta ègt e palabranan adekuá pa mi por bisa bosnan masha, masha, masha danki mes. I ku e mensahe ei tambe televidente mi ke gradisí bo pa e sintonia pa ku bo a wak e podcast aki. Ora bon próksimo aña den temporada di mi ta kere fin di mart, kuminsamentu di aprilnan ei mi tin ku fiha e fecha eksakto ainda no mi ta bèk i mas ku klaro tambe mesun kos ku mi a transmitié awor aki na Tele Curaçao lo mi ta transmitiendo e temporada nobo ei na Tele Curaçao atrobe. Pues keda pending pa esei. No ta keda mi nada otro ku desea bosnan todo lo mehor dushi dianan di fiesta tantu durante di Pasku komo Karnaval tambe di mes mas ku klaro e temporada di Kuaresma. Ora ku esei pasa pronto lo mi ta bek ku bosnan atrobe. Pa ora aki atrobe masha masha danki mes. Anto laga nos bisa let's go to the outro.